Secondo le statistiche di YouTube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Fuori, fuori E' uscita no? E' l'anadra, e' l'anadra, e' l'anadra E' costretto, e' costretto E' l'anadra, e' l'anadra, e' l'anadra E' l'anadra, e' l'anadra Si prende, si prende la standing all'uovo La standing all'uovo, gameset Azzì, è il primo punto, una storia del baseball su sto gioco Non era mai finita una partita Azzì, mamma mia che ho io Ma secondo voi, se uno mi venisse qui E mi dicesse bro, tu oggi come stai? E o' gli dovessi anche rispondi Mi chiedi come sto, non è come vorrei Ma tutto è meno grigio quando sto con lei Di notte schermo acceso si fanno le tre E nonostante tutto noi saremo qui per te E il tuo personaggio fa video con la sua fidanzata? No Tro, ma chi e' sto stronzo? Ma il manco è arrivato, oddio mi tiro un pippone Stallone, grazie per il livello 1 Bellissimo, benvenuto E' Onni, grazie per i sei mesi Mollet, bentornato E' Noodle, bentornato Anzone, grazie per le cinque sub giftate Anto, bentornato E Raffi Caccia Jake Costa E Purmondi Benvenuti stalla signori Benvenuti, raga Io per mi ha addobbato E' bello raga Signori e signori Ma che cazzo sei Tarzan Oddio ce l'ho accanto, oddio ce l'ho accanto E' spaurato accanto Io so sicuro che ce l'ho accanto Quanto duri Quanto duri Prendi data E se becca subito cinque minuti Biasi, già prima Dagli subito cinque minuti Dagli subito cinque minuti Barrella No, no, no Lecca me il cazzo Porco Dio Non parte il cash Oddio porco Non me l'ha fatta Tazio Non si toccava qua davanti Eh, ci ho provato Eh, ci ho provato Ci ho provato Ci ho provato Meno male che non ho toccato nessuno Non ho visto Non mi hai lanciato un tizio E' stato tutto lanciato io invece Non sono stato La giraffa La giraffa Mangio tutta l'erbetta Mi alzo e mangio l'erba Mi alzo e mangio l'erba Ah, devo far su e giù Per stare per riempire Ok Weird champ BAM Figlio di puttana Aia Ma Mamma mia Il toko Il toko Ma il marzone come uccide La faccia così E Mamma mia Pam pam E' stato shottato dal bar Uno dopo l'altro Uno dopo l'altro Il toko Lo voglio come fare Subito Mi dispiace Abbiamo un nuovo coso No, sì Abbiamo subito Un nuovo coso Abbiamo un nuovo Alert Porco Dio La cattiveria Con quello Zio Pera Ma che cazzo Di cattiveria E' Quello Zio Pera Madre di Diaia Mi sono anche Fatto male Al pulso Zio Pera Ecco Deve rimane in tema Bird Flappy Bird Ma che cazzo è il gatto che è sarta Ma chi è Superman Ma che gli è date da mangiare Ma che gli è Mi stanno a fare qualche sorpresa I Pischelli By the way Ho sentito Qualche sorpresa Osservo Sto osservando Le movenze di Sifa Le movenze di Sifa Sui vari social Qui ho Sento odore di mixtape Sento odore Finalmente Finalmente Porco Dio Così almeno posso fare una reaction A gente vera Non a quei coglioni Di quei pechegno E gli altri Porco Dio Rapper Rapper da tue soldi Per il big meme Johnny bentornato in stalla Ma che è Il meme dell'Apple Porco Dio Vieni dammi della carne di qualità Sì Sì dammi della carne di qualità Ah sì Carne di qualità L'hai fatto esplodere Carne di qualità Volevo sapere se è possibile Denunciare l'Apple E farsi un po' di soldi Se io mi sono ritrovato La chat di mia madre Con il mio pisello Perché io ieri signori Volevo mandare una foto Del cazzo Volevo mandare una foto Del cazzo Ci sta che Nel senso Siamo persone umane E Anche io Mando le foto Nel senso Si può mandare una foto Un pochino intima E l'ho mandata E l'ho mandata a mia madre Perché il cellulare Si è completamente bloccato E io Ringrazio il cielo divino Che mia madre Va a dormire Alle 10 Perché ormai È una È un po' vecchiotta Cioè è vecchiotta C'ha 60 anni in realtà Però Li Sta invecchiando Secondo me un pochino male Mia madre Nel senso che si sta Stanche Cioè la vedo più stanca Delle età che c'ha E ragazzi Io per mandare una foto Del pisello mio L'ho mandata a mia madre Perché L'iphone Sotto il 10% Di carica Non Si può A dopo Wuuu Ah ci sta Aspetta Zio gran pera Fammi mettere un attimo Un bel pompino in mano Buonasera Buonasera Ho dritto Ho me No No Dona me 3 miliardi 3 miliardi di sub 3 miliardi di sub E mi dai pure il kazakhistan Ma non è Ah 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 Va bene Va bene Vado addosso a un muro Non si sa perché la macchina Ma vaffanculo Porco Dio Mettono i muri invisibili Ma leccatemi i coglioni Porca madonna Veramente Ma porco Dio Porco Dio Porco Dio Porco Dio Porco Dio Porca madonna L'altra dalla ragazzina Quindi tecnicamente Le tette se ne sono andate Le bambine se ne sono andate Resident Evil 8 E' finito Grazie per Sabre Sab donazioni bit Compagnia signori Ci becchiamo domani E' ore 21 Ciao ciao Buonanotte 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 Buonanotte